Good afternoon, good morning, good evening. It's me, your sister, your friend, God's People TV. God bless you all in Jesus' name. Amen. My people, I just get little advice this afternoon to give my people out there. I want to talk to our father and our mother that like, they like some children, they go separate children. They go like some and they go hate some. So they cause trouble for theirself and they cause trouble for that family. Because when you have four children or five children, you get the one wey you love, which our Benin dey call amebo. You get the one wey you hate, which is dem dey call awuko. And na you carry them for your belle, na you born them, and na you know the pain wey you get. I don't know why a mother or a father, they will select the one wey they love, keep for one side, the one wey they no love, they will put them for one side, and they go come cause trouble for that family. You go come see say the junior one, na him dey love pass the senior one. The junior one, they no go respect their elder brother again. They no go respect their elder sister again because of the hand wey their papa and their mama give them. Because their mama don make am know to them say they hate those ones. So my people, and you don cause trouble for yourself and the family. And if you no quick quick repair am, change your way of hatred to those one, you go suffer am when you old. You go really suffer am. You go cry, nobody go answer you. Because the one some wey me dey see, na the children wey dey say e no good, na im dey help family. Those one wey dey say e good, they go just dey do, dey raise feather dey go. They no go dey useful. Most of them no dey dey useful. Most of them no even know whether their papa dey, their mama dey. They no dey care for them. They no dey like them. They no even want to hear their papa say they get papa, they get mama. But those one wey they hate, wey they no like, na im dey take care of the family. E happen to me. E happen to me as a firstborn of the family. Na me the family hate pass. But na me family hate pass. But na me come raise the remaining one. For my own, they do am say, take say all the whole children know say papa hate me, mama hate me, but I no care. But God later raise me up. Na me come raise the remaining one. But if na another person, if no be the heart of God wey I get, if I come say make I come use that vaccination, I no go fit do anything for the family, and I no go fit take care of my younger ones. I say na so papa do me, na so mama do me. But thank God for Lord Jesus Christ. No be everybody get that kind mind wey I get. No be everybody go get that kind mind wey me get. Wey go say, "I don forgive." Yes, I don forgive and forget. But I feel I still talk am out so that if e happen to you, make you no keep am for mind say, "My papa hates me, my mama hates me, they no care for me, they no think say I go turn to pikin." Even some go swear for their pikin say, "Hey, you no go make am for life, you no go make am." Some go dey swear for their children. I don see am. And that pikin wey dey say they no go make am for life, na him come dey make am, na him come dey help the family, na him come dey raise the junior one up, na him come dey useful for the family. The one wey dey say e go make am, amebo, the one dey go make eba wey hot, they go give them. They go give you the one they don make for 3 days. Na those one wey dey hate, na him come dey bring family up, na him come dey better for life. God, you are too great. The Lord God is too great, because when men say no, God say yes. Nobody can change am. So my people, if you see yourself in that same category, forgive. Don't mind, just forgive. The way you dey forgive, na so God dey bless you. Na so God dey bless your whole family. So I use this opportunity to tell mothers and fathers, no be all children get mind to forgive as me forgive. So turn around now. Everything wey you know say you don scatter between your children, begin to gather them together now. Begin to settle them now. Begin to make the junior one know say this one, na your senior brother be this, na your senior sister be this. Respect am, respect am. So my mother, fathers, rise up now for your responsibility. All the whole thing wey you don scatter within your children, begin stand up now. Make you dey gather them now, make you dey settle them now before you die. Because when you die, you don create trouble for the family, you don create trouble for the children. They no go love themselves. As I told this thing, take and learn, and make sure you repair your family before you die as a old man and old woman. God bless you all as you listen to this message. Thank you. God bless you all. Bye bye. Bye.